Sabu narokno ani YouTube channel o hingke tini narok bai live faima hingke haise sabo YouTube channel ketal khulokjak nong hingke ang bai kwrwngdi narokno je help khaimanja ang khayano tam khaike chung chini YouTube channel monetize man tei 15 tarik nia kaisa update kaisa update dikha YouTube company dok gai ajaga tam community lan tong mongni guideline no tam tong gai no ko sai khna no gai je tabugo ani live bo kuringja khunggai kurungdi gai comment khaina bai like dinata pogdi hello comment khaidi tei like didi ketal hinggai subscribe khaidi tabuk bo like dia ko tam sungna sungdi YouTube channel ni ketal ni bising tei gai oh celasa jibli celasa tam samung rok buti rok nang sadi norok ni channel to ang nukha ang check khaine bekha jotono gai photo rok bijak tei nong ni picture rok sirijak ya gai nong nabo khai monetize ok simang lak monetize mana hingkai monetize khaya chane nong nabo eko khaya nang nai eko je tongmani o photo rok muni ko marok abuno video delete khai te bisa ketal babe je buni pig rijang no dina nang nai te ati sara monetize mangla an mo to mangkha an mo channel lo habini rok check khai la khana rago ang buni video ri phano manu ni jini face jibuta ngai nong aro face rijak kri mangsi Oke dah ring dia kon celah hinuta hai tam nala bo abo kaya gi celah sa hima ya bo kaya jat celah no ba celah no hinuta hai se abai dukhota nangdi don't worry ni nabo ko monetize mana hangkai kaham kai ko ding ngai man nai charjona sabo tak phana like dia khungkai like di te comment khaidi like dinata pogdi yang mai krengjak sabotam samung nang sadi YouTube channel ni bising tei comment khaye ang je saimansak sanai ang je video wo je saimamani tei surungmani bisingo norokno tam saiman sanai norok grungya mungsasuk datong ang saimamani bisingo samung nang hanggai sadi like didi tei ketal hanggai subscribe khaidi video tini noita no live faina hintongmani haipana wati phairi hangkai phaimalia ano sini nai beng bangkha ano mama sini nai ta YouTube channel khulok jang hangkai nongni 1k subscriber ngkhabla ang check khaina yo tebo kaham ni jini face diwi khadi je rikha nongni video nongni face kre ya kai voice ni jini face di mai hangga voice record phano khadi tabo ahino copy khai phacha daita ready hanggai monetize manglak mia update ketal mani ekdom danger bongni guideline ni bisingo kelaya hangkai ekdom batil khai nai reject khai monetize ni pore
sigango khainer mang hangkai to sao gan to sigango no khainer ka hai puno ani to oro ani face dijang mang no ye khaba voice record khai do ta sab saimana musung je YouTube channel katal khulongnai rok kusamno to saimano borok kaham kai no saimano borok no sana nangya hangkai je katal tau saimia rok gai te kaisa kok je YouTube channel katal khulok tongnai aino enjoy khaina hinai khulok tongnai aborong ni setting rok thik kri hingkai setting rok khai di krumbo habui setting thik khai ega mobile number rok di verify dok khai di ya khai je katalong ni thumbnail log ri mai ang nai tei ada mane 30 minute 20 minute dok riui video khai mi ang nai te asuk video kolok gai thumbnail lina bagai tei verify khai no ango mobile number riui gai mane nini channel enable khai nanggo ta ia khai chung video kolok daimia tei thumbnail log di meta o je ani channel hap nai di thumbnail je saimia hangkai je buskango video o je pic limani abo hai thumbnail limai ango ayango thangai setting thik khai ji hangkai je live phainai like dina tapuk di 7 jona tongo norok oro gai like jotai si kaisa ko the please like dina tapuk di saimia hangkai sungdi katalung tong hangkai ani channel no subscribe khai di norok tam saimia tong comment khai sadi ang je saiman chak norok no sanai please like khai di sabo tam saimia tong channel je katal kholok nai rok ang hai katal kholong nai rok ang norok no je ang je saima mani sanai tak phano nong ni setting thik khai je ge hangkai krum bo thangai setting thik khai di setting thik khaina saimia hangkai to norok no phurung nai youtube.com hinai sui search khai ya konai thanga hangga bo a jaga thang soguyo hai phano norok no ang je katal khai je ge rok hangkai to borok khai si manglak onek bedal tongo hai phano abo garon bisingo gana mo kurung rok tong hangkai setting thik khai di ekai norok thumbnail li manglak tei video bo kolok dai manglak mang hangkai to kaham kok mane niji no thik khai mangga hangkai hai phano YouTube o search khai nai di a jaga sao mane borok no sao hangkai abo hai ke khai jeta comment khabi de comment borok 10 lok khai to 12 jona tongo gai like bo khaya comment bo khaya ni langlai tomai kha kono nangma bo saimanlia content tama content mongol bonu gen ha content kecha kha na mama tamo network tuk tama yang tok hasido comment khabi de hello dolok khana kai noitan hoitan phainai norok je saimia sungdi ang daily hot noita hangkai khana ne hoitan live phainai gai norok je channel katal kholok tongnai rok o 100 200 300 400 500
tei agini hoiteno khologoi channel khologoi tongoi tabu bos ko 1K supungmaya monetize maya khorok ang bai kwrwngni norokno dati dati no mani rinai dati no monetize mani rinai animo khai animo channel jotoi 45 din baisa ang monetize khaio 45 din bai nani 1K kakha tei watch time bo 4000 kakha ni comment da kajak khana mo borok comment kajak kha saimanliya ta bui comment khai tong saimanliya MB rok da kering to khasido please norong na jotono no koijabo katal hingkai subscribe khaidi tei comment khaidi sabo tamo ano sungna tong sungdi borok comment kachai tong khalamo igala teka sak khakebla network kaham ke maya na ta tingi comment ko jakna Redmi hambai Redmi 10 no hambai site pi comment koro like koro network mayango comment no kuchabo je nangmani sabo tamo bujina musung comment khai sadi like dina tapok di like kaisa panchi je khore Redmi 10 तुम कहाँ से हो भाई मैं तो त्रिपुरा से एक छोटे से गांव में भैया नया है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो हेलो गाँव का नेम क्या बोला गाँव का तो नेम होगा ना ठीक है गाँव का नेम है खोवाई त्रिपुरा है खोवाई त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट खोवाई त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट से कमेंट करो भाई कमेंट करो लाइक करो और क्या अच्छा ये बोलो ठीक है भाई
Sonjit Debrama, hello, Dara. Hello, Hambai, Sonjit Debrama. Tamu samung sungnarok. Tongkhang ke komen khai sadi ketal YouTube channel ketal tabu bo monetize khaime ko hungkai saime ang tongkhang ke kija sawi diba nung help dak khaima no Redmi ani para hangkai tokse yabo champa hawar hello jotono no ang bai baksono kolangna musungo ta je YouTube channel ketal kholok tongnai rong no aboni bagui no kisa help dekhai mano hanai kia bola bai hello comment khani like divide like dinata pogita hello comment dok khadi like dinata pogdi je join khani jotono like divide norokno jotono no belai khana hambai je join khane live join khane rok jotono like divide Saroda Debrama official hello hambai menai hambai video kaham ke khadi Saroda angsa khane kha kaham ke video khadi nin video emnet jotono thik no to kya sukrok da ikotong Sonjit nung tamo khai dara nung boro tang ang kunu khaya ang parawan no nokono tongo Redmi 10 Me tu tamo behla baris se ho behla bari ni danang behla bari ni sabu kita sade Redmi 10 ang siniang to kanung dana sinina like video tapok de reject like dikha okay hambai like didi tam sungtai tong rok sungbai di tang je saimamani sanai norok bujiang tongkhang kai bujiang YouTube channel ni ketal khulongmani bisingo bujiang tongkhang kai norok ana sungmano Sumai Jamatia hambai hello YouTube channel tabuk bo password like maya khu hangkai subscriber tei video rok viral ungya hangkai sungtai tongkhai hangkai sungdi je chikon channel kholokjak rok je kusam rok no to sana nangya borok jotono saimano gai